И цхьа нохчийн маттахь йоьшур ю ас Ӏийсаца байт. Масеца неӀ сагӀа лаций ма латта, ди тӀехь жоп дохуш, даг чуьра хаттар. Аламза дош дита, цуьнца цхьа аз а, ишттаниг сайсица дуьтур ду ас а. Ди тӀехь ца хьажар, къажар ца ийна, ца хьажар сийначу хӀордал а сийна, матта тӀехь дегадо хьо оьшу суна. И деган лазам вуй хуучо суна. Ястанза йитахьа синтеман къайле, цунна бен гур йоцуш дийнан мин гӀайре, цунна бен дахарехь цхьанна ца дийца, кхолламо кхоьллина ша тайпа дийца. Битахь хьайн лорахь некъ кегалай бала, кӀоршаме човхош и цхьа дош ма ала. Дуцур цо волчашца лазаме йоза, ца каро йиш ма яц цунна а доза. Ойлане шорталлехь жима цхьа ога, къастадай диталахь цхьа синтар догӀа, беркате цхьа синтар са цӀе а тилли, лапатар хечча цо олур дукха илли. Мел хилларг диталахь доллучохь Ӏилла, бакъо яц адаман цкъа а дог дилла, масеца маьршало Делан цӀе яккхий, хир йоцуш кху илли цкъа а шен чаккхе. ТӀаьхьара укх шерашкахь хӀара кегийрхой иштта дешаран, серлонан иштта тӀегӀертар мелла а гучудолу суна, суна и хӀунда гучудолу, книгаш юхкуш йолу туьканаш со яхача иштта и кегийрхой оцу юкъа вала лелаш, цхьацца шайна еша хӀума лохуш, иштта лелар чӀогӀа тов суна. Со хӀара иштта яздеш ю аьлла а дац и, муха делахь а, Къуръан тӀехь а ду-кх, долуш цхьа сурат ду-кх еша. Цхьана хенахь и ша долу газет, журнал тхан дас дала гечдойла цунна, ша дерг яздеш дара, хӀоранна Мурзилка, Стела, Ӏад кегийчарна, баккхийчарна, даже баккхийчарна, «Комсомольская жизнь», ва ма дукха дарш, «Огонёк», «Крестьянка», «Юность», цхьа. А хӀинца и цунах массо а хӀуманах хаьдда, ши гӀат, кхо гӀат йолуш, оккхул хьалдина цӀенош, хӀусамаш йолуш, Дала бехк тоьлуш долчарна массарна, хьо цу чу вахача, хьо дикка хьажарах цхьанна метте книгаш дӀахӀиттина меттиг ца гӀо. Книга еший, и книга чохь хила езий. Чохь хила еза-кх иза. ХӀинца олу еша ца кхуьу, валлахӀи кхуьу. ВаллахӀи, кхуьу. Телефон чохь а, хӀинца хьо ца хууш, цу Инстаграм чу вац, цхьа сахьт, ах сахьт доккху, цу чу ара ца волуш. Адаман и книга гуш хилча, цкъа мацца кхаьчча цу тӀе кхочу. Цкъа мацца кхаьчча и книга хьаэца дог догӀу. Газет тахана доьшуш ца хилча, журнал тахана доьшуш ца хилча, телевизор чу хьагойтуш дерг хӀун ду ца хууш хилча, хьо гуллехь, боьрша стаг волуш, оцу телевизорга хьажа хьан йиш ца хилча. И дерриге блогер, блогер аьлла, дӀадирзина хилча. Массо а хӀума оьрсийн матте тӀе а даьлча, тахана вай бер дуьйлалуш а оьрсийн мотт бийца дуьйлалуш хилча, къам далар шина тайпа ду аьлла Ӏилманчаша тӀечӀагӀдина ду. Физически дийна дӀадаккха къам, дӀадолу и къам, шолгӀа мотт дӀабаккха, мотт дӀабаьккхича, хӀунда долуш ду къам дан мотт дӀабаларца? ДӀа, чу массо а гӀиллакх, гӀуллакх, ламаз ша де, дӀадолу оцу мотт дӀабаларца. Ахь буьйцуш болчу матте, культуре адам доьрзу аьлла Ӏилманчаша тӀечӀагӀдина ду-кх. Лазаме хӀума ду хӀара.